Kamis 9 Juli 2020 akan dilakukan tindakan batu efektif kepada Bapak Tatang usia 30 tahun, alamat Celolo. Adapun alat-alatnya bengkok, air hangat, seputum pot berisi desinfektan, tisu, perlak, dan perlak kecil. Dekatkan alat ke pasien. Assalamualaikum Pak, perkenalkan saya Vinka, perawat yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 nanti. Kalau boleh tahu nama Bapak siapa? Pak Tatang, Usia? 30 tahun, Alamat? Celolo, Mojosongo. Baik, sudah benar ya Pak, dengan Pak Tatang usia 30 tahun, alamat Celolo. Saya akan melakukan tindakan batu efektif kepada Bapak. Tujuannya untuk mengurangi dahak Bapak secara maksimal agar Bapak tidak sesak nafas lagi. Nanti prosedurnya Bapak bisa mengikuti instruksi dari saya. Kurang lebihnya seperti itu Pak. Apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Kalau tidak ada, izinkan saya untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Iya. Mencuci tangan. Menjaga privasi klien. Sebelum dimulai, Bapak saya posisikan setengah duduk ya Pak. Iya. Saya bantu duduk ya Pak. Agak mundur sedikit Pak. Nanti prosedurnya tangan di atas dada, tangan kiri di atas perut. Nanti Bapak tarik nafas melalui hidung dalam 3 hitungan, keluarkan melalui mulut secara perlahan. Tarik nafas kembali dan nanti dilakukan 3 kali. Yang terakhir tarik nafas, lalu ditahan dan dibatukkan, diletakkan di seputum pot. Kurang lebih seperti itu ya Pak. Iya. Apakah Bapak paham? Iya, saya paham. Sebelumnya saya akan memasang perlak dulu ya Pak. Iya. Permisi ya Pak. Iya. Permisi ya Pak. Dekatkan bengkok dengan pasien. Saya pandu ya Pak untuk melakukan nafas dalamnya. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3. Keluarkan melalui mulut secara perlahan. Sekali lagi tarik nafas. 1, 2, 3. Keluarkan melalui mulut. Sekali lagi. Yang terakhir saya bantu minum untuk melancarkan keluarnya dahak ya Pak. Tarik nafas. 1, 2, tahan. Batukkan. Permisi Pak, saya mau lap dulu ya Pak. Sudah selesai ya Pak? Iya. Saya rapikan terlebih dahulu ya Pak. Permisi Pak. Bapak mau posisi seperti ini atau mau berbaring kembali? Berbaring kembali. Saya bantu ya Pak. Masih dikit. Pak, ini tindakannya sudah selesai. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan batu efektif ini Pak? Lebih lega apa gimana? Lebih nyaman. Oh, lebih nyaman ya Pak. Iya.
Sebelum saya kembali ke ruangan, apakah ada yang ditanyakan terlebih dahulu, Pak? Tidak ada. Baik, Pak. Nanti kalau Bapak merasa sesak nafas lagi dan dahak sulit keluar lagi, Bapak bisa melakukan teknik bak efektif secara mandiri yang seperti saya ajarkan tadi ya, Pak. Iya. Kalau begitu saya izin pamit terlebih dahulu ya, Pak. Iya. Nanti 2 jam lagi saya kesini akan memberi obat kepada Bapak. Baik, Pak. Saya pamit terlebih dahulu ya, Pak. Assalamualaikum. Terima kasih, Pak. Ini 9 Juli 2020 telah dilakukan tindakan bak efektif kepada Bapak Tatang usia 30 tahun, alamat Celolo, dengan respon klien mengatakan klien merasakan lebih nyaman. Tanda tangan perawat Finka Rahmatulaili.